Mag-sleep na ikaw. Ha? Kasi mamaya gising po. Oh, mamaya gigising ikaw madaling araw. Oh, tapos pagod na si mama. Puyat. Pwede naman, gising ikaw ngayon. Pero dapat, hindi na ikaw magpa-dance-dance kaya pagod na si mama. Tapos, pagod na si mama, may kanta-kanta pa. Pwede naman higa lang. Ha? Oh, mag-sleep na ikaw? Ha? Sleep na. Ha? Ayaw mo pa mag-sleep? Nge. Pasok swerte. Kwentuhan muna tayo? Ha? Kwentuhan muna tayo? Hindi pa ka mag-sleep? Anong gagawin? Sleep na ikaw. Tapos mamaya gising na naman ikaw madaling araw. Kwento-kwento na naman. Ha? Nakabidyo ikaw, para malaman mo, sleep na? Ha? Gusto mo na mag-antok na ikaw? Hindi pa. Ang haba ng paliwanag mo. Hindi ko naman naintindihan. Ha? Sabi ni mama. Mag-sleep na ikaw? Ulit. Mag-sleep na ikaw? Magmimi ikaw? Ha? Mag-sleep na ikaw pero walang dance-dance. Ha? Walang dance-dance, pwede? Ha? Karga lang. Karga na lang ni mama, pero walang dance-dance, ha? Kiss mo na mama. Kakargahin na ikaw ni mama. Kiss. Love you. Sabi mama, you say love you, mama. Ulit. You say, I love you, mama. Dali na. Karga na ni mama ikaw.